Muɔ̱cä ŋa kɛ thɔm, muɔ̱cä ŋa kɛ thɔm. Muɔ̱cä ŋa kɛ thɔm, muɔ̱cä ŋa kɛ thɔm. La lar kɛ liŋ ni la bä kulɛ wä first of all. Bi lɛ news ti ŋuan bä lar wä nɛ kɛ ku Jubɛ. Kɛ kɛ ti ŋuan ti lar kɛ rɔ Jubɛ. But kɛ kɛ ben kɛ diaal kɛ gua̱diɛn na la bekɛ. La go̱rɛ duɔ̱p na la bekɛ. Ci kɔn ca nɛn kä social media, cɛ ner yɛn wär diaal wun mɔ. Cɛ ner kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Libya, kä Egypt. Kɔn diaal ya dum bar thin yɛn ner cieŋ nuɔrɛ, nɛ te kɛl kɛl ŋut cieŋ. Cɛ ner dhɔran kɛl wun. Ɛŋɛn dɛ mɔ run dee dɔndu kä motivation and awareness. Walɛ mɛ, ɛ bi di̱n motivation alɔŋ. Ci bi di̱n awareness, kɔ awareness la bɛ news to kɔn aware kɛ yɛ. Walɛ, ti la news to ŋuan ti ba air ni ka out. Du nyam inan, du nyam inan, kɛ jäŋ mi nan in ci wa bias kɛ social media mi ci tuɔl a. Cɛ mi go̱o̱r ruac mi di̱i̱t, can ruac thin lɔŋ. Kɛ can ti ŋuan can kɛ la thin lɔŋ. Cɛ mi go̱o̱r ruac mi di̱i̱t du nyam mi jäŋ mi nan ruac kɛ wuni nɛ. Kɔn jaŋa kɔn diaal South Sudan ni diaal cikɛ la diaal. Kä nuɔra, ci ni dee kuɛn kɛ kɛ. Ti kɔn can kɛ niɛn kɔn diaal cɛ mɛ niw. Jɛn kɔn la ri nyɛ kɔn kä Jubɛ. Ɛn wä nɛ ŋar nan ŋar jaŋ kɛ yɛ kɛ jɛ. Kä wä tiɛlä. Ŋar kɛn kɛ yɛ lɔ. Cɛ mɛ kɛ ji̱ jaŋ kɛ ji̱ nɛ ji̱ nɛ ji̱ bɛn nɛ ji̱ ciɛ kɛ bi na ciɛ kɛ. Ŋar jɛn kɛ Jubɛ kɛ wä tiɛ yɔw. So mɛ ca kum thin wä jaŋ kɛ ŋar kɛ nyɛ ka la thok yɛn tɔ nyɛ kɛ. So this is how. Cɛ mɛ niw. Cɛ rɛ kɛ bi dee kɔn in kɛ wua ni, Michael Christopher bɛ ŋa̱r bɛ wua bɛ kɛ Monday. Bɛ ŋa̱r bi ŋa̱r ni kɔn. Jaŋ ca dee yien, jaŋ ca dee tekɛ thi̱n. Kɛ ku jɛ la ŋuth lɛ jaŋ mi dee yien. Ŋuth lɛ jaŋ mi tekɛ thi̱n. Ku ca Michael Christopher ya kɛ ca kɛ yɛ ti la dee kɛ ti la. Ya wä lony. Wä ni nɛ gar mar ci Daniel Luak kɔ ji̱n a ji̱n jaŋ. Thilɛ jaŋ la yian kä mɛ Daniel Luak. Jaŋ la yian wee cäŋ. So nɔnɔ cɛ lar cɛ wä jaŋ mɛ duɔr cɛ ba yian cäŋ. Ba nɛ ri kɔn ni yian cikɛ kɔn jaŋ kɔ dhɔr dhɔran kɔn jaŋ kä kumɛ dan. To diaal ca kɛ lar kɛn jaŋ thilɛ mɛ niɛw kä kɔn. Ɛn wä ba kɔn na, cɛ lar ni kä ti nyin ŋuan ni kɛ 2019. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ba kɔn ni a kɛn, ba la target, ba kɔn nɔ ni piny a kɛn, ci Salva Kiir lar nuɔrä, kɛn ja̱a̱ŋ, JC nuɔrä ma kara kam mual nhiam nɛn kɔn ja̱a̱ŋ, ci nɛy kɛ bi päl. So all those things canɛ kɛ ŋa̱c nɛ kɛ, ci kɛ niɛw ni kä kɔn, thilɛ mɔmɔ niɛw kä kɔn banɛ bi nɛ kä pay tuɔɔk, nɛ cuɛ kulɛ pay tuɔɔk. Ɛ wä ba rɛy nuɔrä ba dä, canɛ ruac thi̱n, cɛ ruac kɛ yɛ thi̱n ɛ wal. Cɛ juɔr rɛy nuɔrä ba dä. Finally, ba Bentiu ba wä dä. Kɛnɛ ba gua̱th a rɔ ti, gua̱th ba dä finally, cɛ a lar kɛnɛ ba dä, gua̱th a rɔ ti. Pangak, kɛnɛ ji̱ kɛny, ba kɔn dä nɛ tɔ. It's a plan. Thilɛ män yio̱w. Especially kä Ŋändɛŋ thilɛ män yio̱w. Let me be honest with you. Kä Ŋändɛŋ thilɛ män yio̱w. Thilɛ män pɛy män yio̱w. Män diɛ wä ni da̱k nan te rɛy Lɔkä. Kɛn da̱k nan te rɛy Jikäny. Niɛw kɛ da̱k te rɛy Pangak, niɛw, no, cɛ niɛw kɛ. Kɛ wä di kɛ wä cä kɛ la nɛ wal. Cɛ na jɔnɛ wal ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk. Ba la, bia la target ni rial rɔkä. But ci na ca kɛ tuay na lo jay ben nyuri yɛn, nyuri yɛn thil mu. Kɛ ruac ni social media. Kɛ ruac ni den tɔŋ kɛ ni social media. Nyuri yɛn, nyuri yɛn kɛ mi kɛ kä Jubɛ kualɛ jiɔ. Ɛ cie mɔrɔ ku nyuri bi dee kɛ wä na, kɛ mɛ kɛn kɛ wä na. A ca bi wä bia ca. A long term plan kɛ wä na ba kɔn size, ba kɔn down size. Banɛ ben from number an di to number an. Ban bi plan kɔn kä South Sudan, kä South Sudan. Ja lar nɔnɔ wuni cɔal Museveni. Ja lar kä Kenya. Ja lar kä New York, ja lar kä America. Ja India ni ca kä ja kä bi kuɛ. Ja lar kä Australia. Ja Aboriginal, ja bi kuɛ. Ja lar kä ni nyin ŋuan. Tɔ diaal a tɔ kuk la lar ji̱ ŋuan yɛn ɣöö ŋäni ca ŋa bi piny. Mɛ la jiön ɛ ŋuan ɛn ɛ wiaa ko̱rɛ cɛ ɣöö kɔnɛ piny nɛ ɛ ko̱r, ɛ ko̱r, ya ko̱r, ɛ wä bi rɔɔdu ko̱r cɛ jiɛk ko̱r ɛ bi rɔ lony. Ko̱r ɛ wä bi rɔ jakä ɣöö Ba i̱ ŋäc na kä ba i̱ luɔth. Cäŋ nɛ mɛrkɛp mi wee ko̱r kɛ Iran, Iran derɛ biɛt kɛ mɛrkɛp mi tuŋ, mɛrkɛp mi tɛn nhial lɔŋ. Derɛ Iran derɛ ŋar ŋar within 1 minute. But Iran bä cɛ go̱o̱r wä ni nɛ bɛ biɛ lɔrä ba bo̱o̱r ni jɛ biɛt bɛ niɛn. Go̱o̱kɛ bä min tɔ̱ tëë jɛ bɛ nyuth. Ɛ cäŋ ba lɛ wä dee run kɛnɛ muɔl bɛ min tɔ̱ tëë jɛ bɛ nyuth ɛ wä jɛn ɛ wut ɛ wä jɛn ca dee ŋar ŋar. Ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci la bit di ba inä ba i̱ bɛ nä nyuurä bi kulɛ biɛt ɛ wi̱i̱ ɛn ji̱ no. Ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la go̱o̱ri jɛ. Ɛn wä biɛ nyuɔ̱th ni nɛ ji̱n. La go̱o̱ri jɛ nɛ biɛ nyuɔ̱th ji̱n ɛ wä ni nɛ ji̱n ti kɛ luaŋ. La go̱o̱ri jɛ biɛ nyuɔ̱th ɛn wä ji̱n ti kɛ luaŋ. La go̱o̱ri jɛ biɛ nyuɔ̱th ɛn wä ji̱n ɛ ji̱ raan. Ci bi ku ca bi ku jiɔn ɛ ji̱ ba i̱ bä nä bi wä ɛ bia naŋä. No. Ɛnɔnɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca di par raan nyuur bɛ i̱ par bi la pär ni ciaŋ, bi la pär ni ciaŋ. Bi la wëë ni ji̱n ayo ciɛ marä bia luaŋä. Ayo UN bɛ luaŋä. Ayo ŋu bɛ luaŋä. Kala kala cɛ biɛt. I̱ ya ram. Tɛn ni cieŋ mi la joc a cɛ yaak wä pay lɔ. Bɛ yiet dɛ mɛ wi̱i̱. Cäŋ ni män mi nyieeny kɛ bɛ nyɔŋ jɛ nyamar cɛ wä luny yiet dɛ walɛ mɛ. Ɛla bi wä bɛ luny bɛ yɔr thɔŋ bikɛ nyieeny. Ɛ wä di, ɛ wä lo̱w ni ya ji̱ ram. Mi la joc ni yɛ nyieeny ni kɛ jɛ jaŋ ɛ kam da̱ŋ kɛ jaŋ ni ɛ kam da̱ŋ kɛ jaŋ. Mi kualɛ joc ni yɛ yɛn a wä kam da̱ŋ kɛ jaŋ a nɛnɛ bi ɛ ciɛ bi lɔŋ ruac bi ɛ lɔŋ ko̱r. Ko̱r ɛ jɛ la ri̱ny dhɔr, kä ko̱r jɛ ri̱ny na, kä ko̱r jɛ na, jɛ na mi na gɔw. Tha̱a̱ŋ na ci la bä bi ni wala yaki, ɛŋu na jɛ dɔr kɛ ni ko̱r ɔ, la ni ko̱r kɛ wä nɛnɛ ko̱r kɛ jaŋ. Mi nɛnɛ ni mal kɛ jaŋ ci ni ko̱r dee lat. Mi nɛnɛ ni ruac mi gɔaa kɛ jaŋ ca ko̱r dee lat. Kɛ ɣöö kɔn kualɛ nɛn ni ya̱a̱ kɛ ja̱ŋ kä nhiam kɛ cie mi yɛ kulɛ lɛl ɛ ya̱a̱. So ŋän in bä lar yɛ ɛ ɣöö ya̱a̱ ŋot jɛn ɛ benä. Tha̱a̱ŋkun ba ga̱a̱n te di mɛ bikɛ wä dɛn tɔ̱a̱ŋ kalath nɛnɛ thirɛ dee ya̱a̱ kalath cɛ gɔaa ji̱ Jubɛ ni kɔn Jubɛ ni cam kɛ duɔth kɛ Jubɛ. Kɛ ɣöö ni ram mi cam duɔth mi kɔn rɔɔdɛ ɛ wä nɛnɛ thilɛ ŋu thilɛ ŋu kä mɛ gɔw nɛ yɛ ɛ kac. Ya̱a̱ mi di̱i̱t jɛn ɛ benä. Ya̱a̱ pa̱ny la liŋi a ca raan ca ya̱a̱ mi la liŋi yɛn ci raan jɛ la slave. Slavery kär nɛ ben. Slavery bɛ ben after Bentiu. After ca Bentiu ca ku control again. Bi slavery bɛ ben. Whether Bentiu ba control kɛ ko̱r, whether ba control kɛ ruac again. Mɛ ba ji̱ Bentiu nam again ba ji̱ cuɔr nyi ji̱ cuɔr mɛ lɛ kä ba mu kua dhɔr kua naŋ again. Cɛ jɛn. Kɛ siasa jäŋä. Whether ba nam again ba Bentiu ba nam again ba jakä ɣöö cɛ bi riet. Whether ba ji̱ Bentiu ba kɛ bok kɛ tayara ba kɛ ŋä. All those things mi kɛ wä thuɔ̱k, mi wä thuɔ̱k kɛ Bentiu. Bɛ jakä ɣöö yɛn diaal bia la slave ni. Mark my word. Ruac nyam nan cuɔr jɛ naŋ wun nɛ ruac gatɛ ruac nyam tɔɔdɛ lar jɛ nya lul nä cualɛ di panan. Lar jɛ nɛ ŋän kä ma ta̱a̱ kɛɛl kɛ jaŋɛ. I'm living ci personal lu. Personal lu kɛnɛ general cikɛ dee mat. Personal lu ji̱n panan ci rɔw jiɛ jaandu. Jaandu kɛl mi yɛlɛ gɔaa kɛ kärɛ gɔaa cɛ lun ɣän jaak diaal gɔw kɛ. Min te wi̱i̱ diɛl in jaak a jɛn ca lar nyam inan. But cɛ lun ni ɣän nɛ bɛ lar bɛ explain gɔaa kɛ yɛn ikɔn in cia gɔaa rɛ maarɛ jaŋ kɛ guaarɛ naarɛ jaŋ kɛ malɛ nɛ jaŋ bɛ explain kɛ yɛn. Cɛ lun ni ɣän nɛ rɛw nɛ diɔk. Ma gɔw kɛ a kɛ na diaal a gɔw kɛ nɛ ɣän cɛ jɛn. Plan in ca lɛ la plan mɛ. Ɛ plan mi ca rial a kɛ. Majority mi yal majority kɛ tum ni majority. Ba wee kɛ piny la ba wee shumuliya. Ma ne ti ŋuan ni shamalu. Majority jana min di ne jɛn. Ɛ kɛn wuni ne nuɔra. Ci na bi kuɛn kä ti balɛ kɛ nuɔra ti balɛ nuɔra. Majority jana no. Cu minority jana ti kɔn ni ti kɔn ni ka kuɛn kä plan kɔn plan lar jɛ na. Cäŋ ne wä ba na slave. Ci America kɛɛliw ni nhɔk jɛ ba na slave. Ci America kɛɛliw ni nhɔk jɛ ni car ba kɛ slave. No. Ci ram mi Bor kɛɛliw ni nhɔk jɛ ba ram mi car ba slave. No. Tɛ gua̱th ti ma yɛn ni ti ca na slave si ni jek. Ci bi kuɛni kɛ bikɛ jɛ gua̱th ti ma yɛn ni but ca practice. Ɛn slavery. Ca practice to the maximum. But biɛ jɛ kɛ dee di nyin tiit kɛ kɛ dee di ŋuan ɛ kɛn kɛ lɛl jɛ kɛn kɛ duɔp di yɛn. Ɛ England biɛ jɛ na moc samaro. Ɛn Germany kä na samaro. Germany ram mi Bor but kä na samaro in Germany. Thilɛ country kä Africa mi wä kä bɛ Germany mi ca ji̱ kɛ ŋuɔ̱t ɛ Germany kɛ ji̱ kɛ na no. Kä na samaro kä Africa. Ɛn ɛ French kä na bɛ naŋ lakin cɛ na samaro ni i̱ kulɛ wä dhɔrɛ kɛ cɛ na bɛ invade. But kɛ na naŋ kɛ na kɛ cɛ na naŋ bɛ kɛ naŋ ca naŋ na England. Kɛ nɛy ti kɔ naŋ kɛ na kɛ nɛy ti ma in Italy kɛ na naŋ Italy bi nyieny kɛ na kɛ rɔ mɛ in ŋuan. Kä ni ŋuan kärɛ kɛ naŋ kä thuk. Bɛ kɛ bɛ laat ci lä rial lä kä America mɛ kɛnɛ British. Nɛy ti ŋuan kɛ nɛy car ca kɛ deth ɛ British kɛ deth kä gua̱th ni ti kɔn kuɛ la pi̱i̱th in kɛ ka̱a̱t ti kualɛ ri kɔn thi̱n. Cɛ kɛ island ni kɔn lɛ mi cɔl kɔn island ni. Ɛ la jazira ti kɔn. Kɛn gua̱th ti kɔn ɛ ca slavery mɛ tɛr pany tekɛ thi̱n. Cua gɔw diɛn kɛ ta̱a̱ bi lɛ England. Ni kɛ jiɛn ɛ dɔ ca kɛ kueŋ kä island ni ku lät kua. Lɛr kɛ fuakɛ ni kɛn, lɛr kɛ vegetable kɛn, lɛr kɛ sugar kɛn, sugar cane kɛn. Tɛkɛ country cɔal ɔrɔ country, but cikɛ country ni, tɛkɛ country British, cikɛ country ni. Tɛkɛ island ni nyin ti a ti a rɛ yiër wänɛ mɔ. Lɛr kɛ ni nyin British kɛn. Lɛr kɛ ni nyin Australia kɛn, lɛr kɛ ni nyin America mɛ kɛn. Kɛ island ni. Ba America island ni kɛ ti lɛr kɛ kɛn wänɛ mi. Cikɛ nɛn. So min dee lar yɛ ɛ wä dee nɛ yɛn. Ɛn slavery mi ba lɛ mi ar mi bi ben kä kɔn kä ja̱a̱ŋ ba la ja̱a̱ŋ mi wanɛ ma karɛ jɛ resist yɛn wanɛ ma karɛ jɛ resist. Bi raan man jɛ ca kueŋ duel a gar mi ri jɛ. Mark my word. Bi muɔr jɛ ca kueŋ duel a ja̱a̱ŋ mi ri ju. Mi kuɛɛl kueŋ duel ci mi dala slavery mi dala yuɔth kɛ kɛ. Ɛ kɛn kawaini. Mɛ kuɔlɔ tekɛ gɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n no̱ŋ slavery. Bi raan jiɛ ca raan use, mɛ nuɔ̱ɔ̱ri biɛ jiɛ ca use ja̱ŋ. Yuɔth jiɛ ja̱ŋ cɛ rɛ ciɛk. Biakɛ liŋ cäŋ kɛl cɛ tɛrɛ yɛ ti. Wan te tëëkɛ bi tha̱a̱ŋkun ba wä thiaak kɔ lar dɛn tuaŋ mëëdan. Tha̱a̱ŋkun ba tuaŋ yɛ män. Mark my word. Yɛn ŋuan ti nianɛ ti gua nhɔn wun nɛ ɣä. Ɛ ja̱ŋ kɛnɛ bar. A pal nɛ kɛ ja̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t, a pal nɛ kɛ ja̱ŋ kɛnɛ. A ri ram mi nyieny kɛ ji̱ pɛlɛ. Cäŋ kɛl ba raan tuaŋ yɛ ciɛk. Ba raan gat tua̱ yɛ ciek kɛ ba raan man tua̱ yɛ. Ɛ bɛ ŋa̱c ɣöö ca lär kä jɛ. Lo̱o̱ ɣöö bi la free ni ri pɛny. Kɛ mi cɔal kɛ position. Lo̱o̱ ɣöö bi muɔɔr bɛ la free kɛ position. Lo̱o̱ ɣöö bi gat muɔɔr bikɛ la free kɛ position. Lakin gua̱a̱th mi a bi ben ni. Bi tha̱a̱ŋkun. Ba wä ruacdɛn tuaŋ dat mi ca liŋ mëëdan. Den ɛ gɔw. All right, den tuak mi canɛ liŋ mëëdan. Den ɛ gɔw. Mi canɛ mi ci wänɛ kɔn thi̱n kä mi thuk kɔn kɔn thuk kä mi cɛ kɔn thuk. Ɛ nyieen kɔn ɛ jɛ ja̱ŋ thilɛ päl. Thilɛ wä ban lɛ luɔc thi̱n. Lakin thaban raan mi thi̱i̱ kuän. Ca rɔy la liɛŋ kɛ na. Raan mi thi̱i̱ kuän. Ca rɔy la liɛŋ kɛ na. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ kal wä rɛy ruacdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duundɛ walɛ mɛ, ɛ motivation walɛ mɛ cɛ kal wä rɛy ruac ɛlɔ̱ŋ. Wä rɛy ti ŋuan ti kua collect, bä kulɛ bä correct, bä kulɛ bä kuën yɛ, kɛ bä kulɛ bä lɛr yɛ kɛ gua̱diɛn. First ba apologize kä nɛy diaal, nɛɛkä diaal, la kuec kä ŋä kä social media ba apologize kä yɛ. My apology bɛ wä nɛnɛ. Bɛ kulɛ ca lɛr yɛ why. My apology bɛ wä nɛ. My apology. Ŋän talafondä min cä tɔ̱ɔ̱c mi nan. Kɛ cä ben cä lät kɛ two shift diaal, cä lät, cä wä nä kɛ run waŋ, cä run jɔw, cä bä run jɔw nä kɛ wäär ni diɛn. Cä bä run jɔw nä bakä. So cä two shift cä kɛ double. So ben i̱ ben ŋä cä cuuc. Mɛ cä ben cä cuuc cä talpon cɛ bi yuɔr piny. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cia duɔ̱ɔ̱c. Talpon dee ca kueŋ kä mute, ca kueŋ kä airplane na la cɔl i̱ mute. Bɛ ram mi ci kueŋ kä mute cäŋ cä dhɔl cä kɛ thiec. Cä ŋuan i̱ thiec wun nɛ ŋa mi ci talpon kueŋ kä mute. Kɛ cäŋ ci yuat. Cäŋ tɔ̱ information dit kam ŋä. Kakɛ jɛ. Cäŋ tɛmɛ diɛ bi la ran kä news mi di jɛ kä ŋa garä. Kakɛ jɛ ko talpon ca kueŋ kä mute. Ca kueŋ kä mute. Ca ku lar kɛ luam aŋuɛl. Bɛ nuŋ ciɛl kɛ luam aŋuɛl. Bia rɔ ku rɔ muc thin yɛn ko la nhawä bia duɔr, bia wan analyze gɔaa. Yɛn wä di ko la guɛy duɔr kɛ waŋ mi gɔaa, kä la liɛŋ a duɔr kɛ ji̱k mi gɔaa. Tɛ ni la liŋ rɛ pany pal kɛ rɔ pin ca liŋ. Liŋ a gɔaa män kä wunä. Kɛ luam aŋuɛl. Cɛ kɛ luam aŋuɛl ba cɔl aŋuɛl kui̱ ji̱ käny ba kɛ cɔl aŋuɛl kui̱ mɛ. Kɛ luam aŋuɛl puɔ̱nydɛ kɛ kɛ luam aŋuɛl. Tɛkɛ guec ni jiɛ rɛy ruɔp. Ɛn guec ɛmɔ mɛ cɛ jiɛw cɛ guec, cɛ mian kɛ cɛ kɛ puc. Cɛ guec, cɛ mian, mian kɛ ɛn guec la mian guec cɛ kɛ puc. Yɛn kɛ luam aŋuɛl. Cɛ mian guec cɛ kɛ puc. La bi wä, cɛ wä käm mian ɛn guec cɛ mian kɛ puc. Ci guec ri̱ŋ, ci ri̱ŋ, ci ri̱ŋ, ci ri̱ŋ, ci bi tɛɛn raar. Ci bi tɛɛn raar ni thuɔr ruɔp. Ca nɛn ni jɛ na nɛy kɔn ti la ji̱ dhɔaar ci riŋ ci riŋ ci ram rɔ muc kɛ mut ci ram rɔ muc kɛ mut wä ram rɔ tem dhɔn. Nɛy ti kɔn ni ji̱ nyɔrɔ kual a gua̱c ɣa̱r guic dee ku näk ŋuɔ̱n ɛn ŋu mi näk guic. Ɣa̱r guic ɛmɛ ɣa̱r ŋu mi näk jɛ ɣa̱r guic kä mi ca gua̱a̱n ɛn ni ciɛ kac mi ca ɛn ni guic ɛmɛ ɛŋu mi dee nä. Ɛn guic ɛmɛ ŋu mi ciɛ näk ɛn duɔ̱ɔ̱r. La jiɔni ji̱ wurɛ wurɛ tem ni rɔɔdu wurɛ kar maar duɔ̱ɔ̱r wurɛ ko̱r di̱t ca rɛy ruɔ̱p ɛmɔ. Ɛ ciak ŋäc ko̱r di̱t ka rɛy ruɔ̱p ciak ŋäc tem ni rɔɔdu duɔ̱ɔ̱r wä. La jiɔni na tem ni rɔɔdu guic ɛ ku duundɛ. A wun tem ni rɔɔdu wun bia wä wun ran tem rɔɔdu ran wä wä ko̱r di̱t ca rɛy ruɔ̱p ɛmɔ. Ko̱r di̱t ca rɛy ruɔ̱p ɛmɔ wun ciak ŋäc rɛy ruɔ̱p ɛmɔ tɛ ko̱r di̱t kar nɛn. Rɛy ruɔ̱p ɛmɔ tɛ ko̱r di̱t kar nɛn wun tem rɔɔdu bi wä. Rɛy ruɔ̱p tɛ ko̱r di̱t kar nɛn. Tem rɔ bi wä. Mëë ca guic ku bɛ ciɛ kap kɛ ciötdɛ kɛ nhial gat kɛl tem rɔɔdɛ. Ɛn gua wee juɔ̱ɔ̱dɛ mɔ. Kɛ ciötdɛ ɛn cuɛ guic bɛ jɛ thilɛ nhial. Ɛ kä mi ni guic jɛn. Ɛ wä guic ca nhial gat kɛl. Mi kualɛ jiɔni yɛ cäätdɛ mɔ nɛnɛ ko̱r di ti a rɛy ruɔ̱p mɔ. Ɛn ti a te na thi̱n bia ku bia rɛy di ku miɛr thi̱n ca tal fun ca kueŋ kä mut. Kä ram mi kueŋ jɛ kä mut garɛ kɔp ri ŋɛ̈ny yɛ jɛ. Kä nɛ̈ anɛ jɛ nɛ̈ anɛ ko̱r. Ɛn cɛ guic cɛ gaat cɔl dhol dhol dhol. Bia wä ni mi nyin diaal. Ca cɔl mi nyaatdɛ mi dɔɔr ala muaŋ kɛ. Dee rot ɛmɛ. Talpon ŋam yɛ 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 ci kueŋ kɛ mut kɛ yɛ. Ram la wut baba cɛ ŋän. Ram la wut baba cɛ ŋän. Kua boli ay nyaŋ. Kɛ nɛ anɛ ko̱r. Kua boli ay nyaŋ. Kɛ wa lɛt. Kua boli ay muɔc kɛ thɔm. Muɔc kɛ thɔm. Muɔc kɛ thɔm. Kua boli nɛ anɛ ay nyaŋ. Kɛ nɛ anɛ puɔ̱ny ni ko̱r bany. Nɛ anɛ ba boli jokol wä ŋän. Ba boli rier ŋän. Ciɛ kulɛl kɛ lɛ tiarɛ dan. Ciɛ kulɛl kɛ lɛ tiarɛ dan. Kɛ ŋän nɛ anɛ duɔ̱ɔ̱r. Kua bä kɛ yɛ. Kɛ nɛ anɛ kɔc nɛ ko̱r, nɛ anɛ kɔc nɛ ko̱r kɛ nɛ gat. Kɛ ko̱r mɛ te wä mɛ dɛk ni la ba ra la yɔr mɛ dɛk ba yilɛ bok kɛ ŋuɔ ba yilɛ bok kɛ war na la tekɛ mi na la te thin ba yɔr bi wi̱c lo̱ny ni. Nɛ anɛ. So nɛ anɛ puɔ̱ny ni ko̱r bany. Kä thok den ko̱r walɛ a wi̱i̱ wec yilɛ luaak. Nɛ anɛ kɛ. So ko̱r mɛrkɛ mi cɛ ciɛ ko̱r Africa dal a pi̱m ni yɛ rɛy duel wun. Bia rɛ nyɔk rɛy. Ko̱r Western world mɛ mi cia yay tuɔnɛ. Bɛ wä thuɔl luaak kä la wä thuɔl puɔ̱ny mi ji̱n wut ba wä ji̱n wut kä ŋu nyin nyin a thok kä ji̱n wut. La wä thuɔl puɔ̱ny du. Mi lɛ nyaŋ mi kɛ nɛn. Ciɛ ŋän dɛŋ mi lɛ nyaŋ nɛn la ŋa̱c yɛn nɔ nyaŋ. Bɛ ŋa̱c nɛ ci lɛ kɛ ŋɛny yɛ nyaŋ. Bɛ ciɛ kɛ githɛ rɛal. Githɛ rɛal ja. Kɛnɛ nyaŋ lɛw. Cɛ lɛt kulɛ no̱o̱ŋ, cɛ lɛt no̱o̱ŋ a rɛl, cɛ lɛt no̱o̱ŋ wan, la wan a rɛl. Wa cɔl rɛl, rɛl kui̱ da wä cɔal yɛ wan kui̱ mɛ ba. Cɛ lɛt wä no̱o̱ŋ cɛ bi yan thok wä duëël man nyaŋ lɛw. Cɛ yan wä nɔ. Nyaŋ lɛw tekɛ nyuur kɛnɛ man tɛ mi̱th wä tɛ nyuur kɛnɛ man kɛ wä lɛt liɛw nɛ wä dɛ man nyaŋ lɛw cam i̱ nyaŋ lɛw wä bul. Kɛ wä la wä na bul kɛ thiaŋ derɛ man nyaŋ lɛw derɛ kulɛ cam. Ɛn lɛt cɛ rɔ pal piny wä nɔ. La wä ca yan nɛ thok cieŋ. Mi ci nhial kulɛ yɛl, ci nhial jɛ yɛl tar, ci nhial yɛr. Ci mi nhial yɛl nɛ. Ci garɛ waŋdɛ gɔy piny. Cɛ dee duɔl cɛ rɛ dɛl, kä cɛ dɛl, kä tɛ lɛc. Tɛ lɛc, tɛ lɛc, lɛc diaal yɛ kɔr nɛnɛ. Ɛ garɛ wɛ, ɛnɛ cɛ bi la dɛl. Ci nyaŋ lɛw jiɛn, ciɛ nyɔn kɛ nyɔŋ ni kɛn dep dee mi nan. Ciɛ wä naŋ ni thok duël man rɛal. Cɛ wä yɛn thok duël man wan. Garɛ ku la wä bol ku garɛ ku garɛ la wiak. Wärɛ cɛ nööŋ kɛ naan jɛ kui̱n cɛ yɛn thok duël muɔɔr. Wärɛ cɛ garɛ nyɔ tuar. Wärɛ yi nhial mar yɛ lɛc kɛ nɛn. Ci nhial mar, ci nhial yɛl cɛ lɛc kɛ nɛn. Cɛ nyɔ loc thok duël muɔɔr. So ci nhial jɛ yɛl bi garɛ nyɔ nɛ wiak wärɛ cɛ naŋ ni naan cɛ wä yɛn thok luaak, cɛ wä yɛn thok duël muɔɔr. Bi garɛ nyɔ wärɛ ci nhial mar. Ci nhial yɛl cɛ lɛc kɛ nɛn. Cɛ ni yɛ loc thok duël muɔɔr. So a jɛ nani takɔ mi te na thin nɔ. Mi yɛ ben lek kɛ nɛn yɛ yɛl, mi yɛ lek kɛ nɛn, yɛ lek kɛ yɛl. Wä nyɔ nyɔŋ, wä nyɔŋ na ki̱i̱dä. La wä wa thok duël maar. So a jɛ nani dee lar yɛ nɔ nɔ. Mi ci ŋä yɔrä kä kiri ŋä jɛ. Ji̱n my friend kɛ nyi maar kɛ dämaar kɛ ram muɔ̱ny kɛ information ni kɔ la muɔ̱ny kɛ information ni. Ci telephone cɛ tekɛ ma mi ca la tuŋ thɛ ram kum ni cɛ tekɛ. Bä nya ni ko̱r kä guɛy yɛ derɛ ŋäc guɛy guɛy jɛ. So cɛ rɔ go jakä nyuɔl walɛ. My friend, my brother and sister, telephone bitai gibel kɛ lo de gel ley de ni maluma wa ita ma legitni. Ma biyani inu ana ma dar arfa telefoni. Al haja al hasil inu telefoni khatu fi mute. Wa ana ma arif al khata fi mute min yal del munu. So ana sa'altu yal. Ana gultu lahu munu akhad telefoni fi mute wa ma fi tariga inu namil answer. Gal lo telefon khatu fi mute, khatu fi tayara. Aja ita zol jo tayara, hatta lo zol daga lek ma bi khush, lakin mumkin talga risala message, lakin al risala ma bi wusal, lo kitaba, lo shunu ma bi wusal bi sura. Wa malesh, lo ita daget ley wa telefoni ma khash, ana aktar nas bi dugu ley. Duni maluma, ma kitabiyan, shafawiyan. Lo inu ita daget ley, dini maluma wa haja da hasal inu ma ligitni, malesh, ana ba'tazir. Awal marra lela yahsal ley, wa awal marra min ana jit fi Amrika, awal marra telefoni yahsal ley zey di yakun fi mute. Ana jit shuf illa ba'd ma ana rakibta fi arabiya, der arif nas ma dagu ley le, wa ma fi zol daga ley. Kan akhir mukalama kan as-saa 1, zol daga ley. Tani ma fi mukalama, yani min as-saa 1 lahadi as-saa 6, 6 saat ma fi mukalama wala fi kitaba zol katab ley. Fa malesh, ana ba'tazir i'tizar tam inu telefon mashi fi mute, malesh. Fa ana ba'tazir lekum kul al-i'tizar. Lo fi malumat, ashan kida lela ma indi malumat, lela ma indi akhbar katira lela. Ashan kida lela ma indi akhbar katira lela, lanu ana kan telefon kan fi mute, fi tayara, aw fi sujud, aw fi iskat. So malesh, samhuni. Da i'tizar ta yala jai na'tazir behu lekum intu kullakum wal jami. My brothers and sisters, friends, family, lover, all my fans, followers in the social media. I was working two jobs, and I worked two jobs, and I was working last night in the other job. I worked the same two shifts, and then I come back. I was really tired, and then I just came and lay my head to my pillow, and then I took my sleep. Then when I sleep, and then I put my phone down, and then somebody from my family put my phone in the mute in the airplane. So my phone become in the mute. I know we share information. Sometimes you send me information, and sometimes we chat, and sometimes we talk. And the majority of my information always I get it from you guys, Barbary. The whole Barbary, you guys just give me the information, and then I wrote them down. So because I told you, if you in Juba, I know how dangerous is Juba. You cannot write information to me. You guys who are in a critical high or in a high position or in a high technical, I told you, you don't need writing. You just need information, memory, and talk to me, and then I write them down. And that's our agreement. So to tell you here, my brother and sister, who are friends from all 64 tribes who are giving me the information, including my enemy, including our enemies, who give us good information. Sometimes feed me with good information. I will tell you, sorry, my phone was in the mute, and that's all in my apology. Just accept my apology, and God be with you, and God bless you from around the world. All your information, all your information, all your trust observed. You trust me, I trust you. All our trust is observed. So thank you so much, all my followers and brothers and sisters, friends, lover, family. Just my phone was in the mute. Just I will apologize for that. I will say that's happened, but I was really tired. Always I check my phone because I know the enemy cannot be far away from you. You don't focus in the enemy who is far away from you. Sometimes the enemy can be closest friend to you. So it doesn't mean you have to look the enemy far away. Know the far away enemy and know the closer enemy. So not all the enemy are far away from you, not all the enemy are closer to you. So that's why my apology to all of you, and thank you, and God bless you all. Bi lo̱c cuɔ nuɔrä, jɛn na palä bi bi ɣöö jɛ jɛ rɔ yɛ kɛ thok nuɔrä, cɛ moc ci dɔaar kɛ thok nuɔrä, la yɛ kɛ thok nuɔrä, kɛ thuɔ̱ɔ̱kiɛn bi gɔaa bi wi̱c cɛ kɛ dɔaar, kɛ kɛ min ciɛŋä. Kɛ ɣöö nɛnɛ, bä ci duɔ̱ɔ̱r nɛn, kä ciɛ guic ca kap kä kɛ, bi ŋu lɛl bi guic cɛ rɛ kɛ tuaar mi tɔ̱ kɛ ɣöö nɛ, bi ŋa̱c ɣöö mi wi̱i̱ ɛ kɔn tuaar, kɛ mi walɛ ba i̱ cam tuaar. So lan ŋi̱i̱c jɛ wun tuaar mi cam ma ji̱ ram mi pɛl bi rɔ jɔlɛ kɛ go̱r mi nani cɔalɛ bi mac wä go̱r mi tuul mi te tuul bi kul mi juɔc kɛ tuul bi tuaar bi kul jɛ. Ci dee bi tuaar bi kul yɛ ti mi lɔra kɛ bi cɛ bi cam la cam mi ji̱ bi rɔ ithɔ. So te mi nak ran tuaar. So mi dee lar yɛn jɛ nɔnɔ, ba apology bɛ lɛl mɔnɔ. Wanna go back to the news ɛn wunɛ nɛ luɛŋ kɛ na kɛ Juba, yes, is correct. Ɛn wunɛ ja̱a̱ŋ wec kɛ rɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn in tɔ̱ South Sudan, yes, is correct. Ɛn ja̱a̱ŋ wunɛ nɛ wec kɛ nuɔrä kɛ enemy na nuɔrä. For a long time nuɔrä kɛ enemy na kiɛn ca piɛth na gat kiɛn. Ca kueŋ lɔc gat kiɛn, ca lɛ gat kiɛn ɣöö ɛn enemy dan number one. Ɛ ja̱ŋ ɛ nuɔr can dee kueŋ nuɔr kɛ nuɔr enemy dan. Ɛnɔnɔ ca kueŋ nhiam. Bia kulɛ wen ɛnɛ ɛŋu mɛ la kueŋ kɛ wur ja̱ŋ, kɛ nyan nuɔrä. Ciɛ mi ci Makuei Lueth cɛ kueŋ kɛ nyan nuɔrä. Ciɛ mi ci Gatkuɔl Manyaŋ cɛ kueŋ kɛ nyan nuɔrä. Ciɛ mi ci Elia Lumɔrɔ cɛ kueŋ kɛ nyan nuɔrä. All those nɛy ti kɔn yan kueŋ kɛ nyan nuɔrä. Go̱r kɛ nä kar nuɔrä, go̱r an kuɛn nuɔrä. Kuɔc ca wä nuɔrä kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m, kɛ nɛy ti la lar kɛ ci duɔ̱ɔ̱m nhiamdu. La cɛrɛ mi tɛkɛ yaŋ mi tɛkɛ tuut mi bum. Mi tɛkɛ tuut mi guäth mi la nɛn kɛ. Biɛ go̱r wä ji̱n tuut ɛmɔ. Bi rɔɔdu wä go̱r dɛy, bi rɔɔdu wä go̱r, biɛ jam, biɛ naŋ tuɔr kɛ bɛ i̱ bi no̱ŋ tuut mi gɔaa mi go̱r. Kɛ tuut mi tɛkɛ ciɛp mi gɔaa. Ci la wi̱i̱ go̱r tuut mi dual kɛ tuut mi ciɛp lɛ ci la wi̱i̱ go̱r jɛ. Ɛn ɣöö kuɛn kɛ nyin nuɔrä kɛn ja̱a̱ŋ cɛ kɛ nyɛ pal lulä ti kɔn ca kuɛn ja̱a̱ŋ. Ca kuɛn ni puɔ̱nydɛ nyɛ pal kɛ ɣöö ca wee mi nyɛ pal. Kä ca kuɛn ni puɔ̱ny nuɔrä kɛ ɣöö ca wee kɛ nyin nuɔrä ca kuɛn ni yɛn nɔ. Kuɛn kɛ ni go̱r kɛ ni gaat puɔ̱nydu gaat ti kɔn bi ku la ŋɛny ŋɛny ti bi bi cɛ kɛ. Bi ku la ŋɛny bi ku la nyieny kɛ nuɔrä. Ti kɔn ba bi loc ni kɛ nuɔrä. So it's a tactic kɛ ɣöö nɛnɛ dieth ni kɛ nɛy ti bi bi nyieny kɛ kɛ. Ti bi lo̱ckiɛn ciɛ lo̱ckiɛn. Dieth nɛy ti bi lo̱ckiɛn ciɛ lo̱ckiɛn. So ɛ jɛ na te thi̱n nɔnɔ. Bia kulɛ guic yɛn wär bia ŋa̱c nɔ, kä mɛ kuɛn na kɛ ja̱a̱ŋ, kä mɛ te na nɛnɛ mɛ, kä mɛ la, no. Go̱o̱rä na, mɛ go̱o̱rä jɛ ram mɔ wun nɛ bɛ tekɛ mɛ gɔaa la wɛ kä guäth ɛn guäth te mɛ gɔaa bɛ wun naŋ bɛ nɔ, lakin bɛ nyɔ luc ram inan. So kɛn naŋ kɛ nyiee kɔn kɛ wun nɛ ba kɛ bɛ nyɔ luc, ba gaat nyiet kɔn, ba kɛ bɛ luɔc kɔn, bi kula ji̱ tɛ̈ran. Bi gaat kiɛn ja̱a̱ŋ kuämɛ kɛ lueth tɛ gaat nyiee ja̱a̱n, tɛ gaat kɛ bän kɛ ti ja̱a̱ŋ, tɛ gaat nyiee ja̱a̱n ŋäc yɛ kɛ. Lakin ba kulɛ bä gaŋ ɛ nya dirɛ, ɛ nya slave mɛ. Nya slave bä tɛ gaat, ti buɔ̱m buɔ̱m de bä dap kɛ, ɛn slave nyal, la bi slave. Bä tɛ gaat bä buɔ̱m de bä dap, ɛ la kuany, nyam nan mɛ kuany. Bä tɛ gaat bä buɔ̱m de bä dap gaat kuany, ba gaat dilɛ ba kulɛ bä gaŋ kɛ. Gaat kuanyɛ, gaat nyam mɛ kuany. Gaat ciek mɔ kuany. Ba gaat nyam mɔ diɛl jäŋä, ba kulɛ bä gaŋ kɛn. Jɛn lial kɛn ɔ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö rum wä duɔ tuɔɔk, ba gat la jiök wä rɛny wä rɛ ciɛ nä, du wä rɛ kä mɛ lial kɛ mɛ jiɛ, bi gat wä nyieny kɛ ciɛ nä, bi gat wä kɛ ciɛ nä, dee ŋut diɛ mɛ lɛl nɛ kɛn. Tɔ tekɛ thirɛ tekɛ. Don't think about plan jäŋä kuec kɛ mi lial kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. No, you misleading yourself. Mi ŋäc ni ɣöö ja̱ŋ ɛ kui̱ plan lɛ rɛ, you misleading yourself. Ja̱a̱ŋ lar kɛn plan kɛn kä wun nɛ nyin wärä, yes, ba kɛ jiäk kɛn, ba kuɛn kɛn, ba dueth kuay ti ba kulɛ nyɔɔn ni wärä in wärä ba nuɔrä kulɛ bä dee kɛn ciɛ mɛ ta̱a̱ dee dee pa̱nyɔ. Nɛy ti kɔn nyiey kɛ kɔn lɔŋ ti kɔn nak kɔn lɔŋ kɛ kuak kɛ gaat nyiey ja̱a̱n. Nɛy ti kɔn nyiey kɔn lɔŋ ti nak kɔn lɔŋ kɛ mɛ kɔn mɛ cakɛl ni mi bur go̱rɛ bɛ kɛ rɔn biɛ wä jiɛ bar kɛ biɛ wä jiɛ nyɛ jäŋ kɛ biɛ wä jiɛ nyɛ tɛrɛ kɛ biɛ. A gaat nyiey nɛy ti kɔn cal kɔn kuɛr a. Kɛ ɣöö thilɛ gat nyian nuɔɔrä mi dee mandɔɔŋ nɛnɛ. Ɛ gat mi mandɔɔŋdɛ ɛn raan golä. Ba kulɛ nööŋ bɛ mandɔɔŋdɛ, bɛ mandɔɔŋ, gatdɛ mi diɛɛr bɛ kulɛ bɛ nɛ. Ɛ jɛ nööŋ na mi nakɛ kɔn. Ɛ tha̱a̱ŋ kun ci la surprise kɔn nɛ mɛ kuën ja̱ŋ ɛ, kä mɛ la kuën anɛ wal kuën ja̱ŋ ma naŋ kɛn gat nyi ja̱ŋ kä mɛ la kuën ɛ marɛ ja̱ŋ, wa idä ja̱ŋ, ma lɛn ɛ ja̱ŋ, kac. Yes, mɔ lɛn dɛ la ja̱ŋ, yes. Mɔ dee la ja̱ŋ, yes. But a ji̱n gat nyɛ jäŋ kɛ ɣöö bi gaat nyɛ nuɔɔrä bi kulɛ bɛ nɛ. Bi diɛl nuɔɔrä bi kulɛ bɛ nɛ. Duɔɔk ku thi diɛl rɛy nuɔɔrä. Kɔn diaal ba la bi thɔran bi la ja̱ŋ kɛ lo̱ bi wä thi diɛl rɛy nuɔɔrä. And that's their plan. Ɛn ɣöö bi wä thi diɛl kä ba nöök a duɔ̱p nyiet. Nyiet kɔn in, Ti lɔc jiɛn kɛ tɔ̱ɔ̱c ti nhɔk ni tɔ̱ɔ̱c. Ŋiɛr kɔn nhɔk raan tɔ̱ɔ̱c. Ŋiɛr kɔn nhɔk raan tɔ̱ɔ̱c kɔ bɛ tiɛ gaat. Kɛ ja̱ŋ nɛn ja̱ŋ mi gɔaa bɛ bi yɛn nɛn bɛ wee kala na diaal a kɛl. Ba diɛ gaat ɛ ja̱ŋ. Cä kueth ni yɛ yɛn diaal kɛ ɣöö nɔnɔ göl ɛn raan tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ ma wut lakin plan jäŋä, la ni yɛ plan jäŋä. Cä kueth ni yɛ ŋiɛr kɔn in ca tɛ gaat ja̱a̱nɛ ti kɔn in ca dap kɛ ja̱a̱ŋ cɛ kueth bä lakin la ni ma thuɔ̱k ma plan. Mɛn ma kui̱ liɛc ɛ kuɛn cɛ na nä kɛ jɛn 2014 kä cuɛ bä kuɛn kɛ nyɛ nuɔrä. Nɛ rɛy ko̱o̱r. Cua kam nyal ɛ wun nuɔrɛ wä jiök kɛ ni nyadä. Nɛ rɛy ko̱o̱r ko̱o̱r tɛkɛ yio̱w kä tɛkɛ kua. Cua nhɔk cuɛ kuɛn ɛ ma kui̱ liɛc. It's the same to Kuɔl Manyaŋ nä naath. Ɛnɔnɔ ɛ plan kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ mɛ go̱r banɛ jɛ negotiate, kɛ cɛ mɛ go̱r banɛ gaathin, kɛ cɛ mɛ go̱r banɛ jɛ naŋ personal. Ɛ plan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ, ɛ jɛ nunɛ nɛ plan jäŋä. Jɛ ŋa̱c kɛ wä cäŋ ca jiɔ nyamɛ ca kuɛn ɛ ja̱ŋ kɛ nyaadä. Ŋi̱n jɛ wä plan jɛ. Ɛ jɛ dee kuɛn yɛ nɔnɔ. Dee kuɛn yɛ ŋuan nɔnɔ. Nunɛ nɛ ɛ plan. Kɛ wunɛ nɛ ba kɔn muec kɛ gaat, ban tɛ gaat nyiet. Ti bi kulɛ bi nyieny kɛ kɔn. So a plan, bat mɔ lɛ sapdan, bi nyadan mi cɛ wä thɔŋ mi, cuɔn jɛ target bä, ko ŋa̱cni jɛ gua̱n tɛran. Ko nyal mi cɛ wä thɔŋ mi, cɛ ŋa̱cni jɛ ciënɛ cɛ la gua̱n tɛrun, cɛ nyadun, cäŋ bia kac kac nyamɔ nyadun. Nuɔrɛ mëëdan, nyamɛ ca kuɛn dhɔaarɛ mi cɛ la ruacɛ wi̱c. Nuɔrɛ mëëdan, nyamɛ ca kuɛn dhɔaar dädiɛn, cɛ la ruacɛ wi̱c. According to my understanding, kä nuɔrɛ tiɛ wal. Nyal mi ca kuɛn dhɔrɔdiɛn, cɛ la ruacɛ wi̱c. Kä mi ci ruacɛ jɛ wi̱c, la bɛ ɣöö di. La bɛ ɣöö nɛnɛ ca mudɛ, ca naŋ cäŋ mi mudɛ. Mudɛ nyamɔ ca naŋ cäŋ mi. So mi ca yi kuɛn rɛy Pangak, ci la ciek Pangak, bi la ni nyin Pangak. Mɛ kuɛ rɛy Gaaja, bi la ciek Gaaja, bi la ni nyin Gaaja. Ca yi kuɛ rɛy Gaajiö, bi la ciek Gaajiö, bi la ni nyin Gaajiö. Ca yi kuɛ rɛy Tɛr, bi la ciek Tɛr, bi la ni nyin Tɛr. Nyin cieŋ ci ri nyuɔth ben thi̱n. Ti la bi lar kä nyin cieŋ. But at this time, ca bä tɔk kɛ civilization. Cɛ mi ku Nyapal mi kuɛlɛ bä gɔ̱r, mi kuɛlɛ bä ruac Nyapal lul. Cɛ dee gɔ̱r, ma ŋän Nyapal cɛ dee gɔ̱r, ku cu kui̱ mi. Ma gaŋ ni cien ni bä gar ji̱ cien ni gɔw kɛ. Gaŋ ni ji̱ cien dɛ. Nyapal mi cɛ nɛn cɛ gɔ̱r, a raan ci jɛ loc ki yɛn ni jiɛk. Gaŋ ni cien ji̱ cien dɛ. Kɛ thok ŋuɔ̱r mi di̱i̱t, cɛ bi lar ŋän kɛ mi bi lar jɛ kɛ thok da. Derɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Gaŋ ni ji̱ cien dɛ. So, cuɔn ɛ wä thi̱n. Jɛn dee kuën yɛn nɔ. Gaŋ ni ji̱ ciendɛ. Thi ram ba kuɛ thi̱n nɛnɛ. Gaŋ ram ni ji̱ ciendɛ. Tanɛ nyir nyin ŋuan ti ci wä njanä. Ba gaŋ ni ji̱ cie, ba gaŋ bi ran gaŋ ni cɔwdɛ. Kɛnɛ ji̱ ciendɛ. Ko jɛn gua̱a̱ nani nɛ. Min jek a duundɛ min gɔaa, min cɛ guic ɛ gɔaa ni jɛ rɛy, min gɔaa ni jɛ rɛy wutä. Min cɛ wä jiɛ cärɛ mi gɔaa ni duun jäŋä. Ko cɛ guic nyin wärä cärɛ mi yik a gɔw. So cɛ wä guic ni duun jäŋ gɔaa ni jɛ ndee nyiee yɛ dee rɔ näk kɛ yɛ. Ko ram nan cɛ wä guic ciɛ gɔaa muɛŋɛ kɛ thɔm. Mi cɛ wä guic yɛ gɔaa kä ja̱ŋ dee rɔ näk kɛ yɛ thi̱n. A jɛ nan dee kuën yɛn nɔ. So Mary, let me try ko takɛ 15 minute. Bi nɔ. Dee lan jɛ yun ni ko ni jɛ naŋ very serious and du nyi mandan. Uncle. Very serious, naŋ jɛ very normal. A jɛ nɔ nɔ cuɔrɛ jɛ naŋ du nyɛ pal nan jɛ gɔr cuɔrɛ jɛ naŋ very serious ko tɛ mi gaŋ ni jɛ. Tɛ kɛ dun mi gaŋ ni jɛ. So ran mi dun mi gɔaa mi tɛ thin mi ca wä gɔɔ ni ni ma la ŋɛny ni na. Cäŋ ni luny mi dee dun mi lɛr mi bur wi naŋ ma dee ŋɛny ji luny. So canɛ dee wä, canɛ dee wä thur kä mi nan jɛ mi cɛ rɔ kueŋ thin. Canɛ dee wä luɔŋ kɛ thur thin ko ca kulɛ yiëë piny jɛn ni kual ni bur adɛ thur. Du car kar rap ca yiëë piny ɛ luny kar ɛ kɔ kar thur jiɛn ɛ kɔ ni mi a bu thur jɛ tɛ thur mi ca luɔŋ kɛ thur. Ko ci cɛ rɔ kap thin kɔ an luny. Kä jɛn bɛ bä rɔ kap luny. Ko tɛ mi nhɔk kɛ jaŋ canɛ bi luɔŋ kɛ thur ɛn nya pal. Cuɔrɛ jɛ bi cuɔr bi ruac kɛ jɛ. Kä cuɔrɛ jɛ bi jiön ɛ ji̱n ɛ mɔ cɛ wä ji̱ thaal luny ɛ ŋuɛ jɛn kɛn kɛ luny. Mɔ cɛ ji̱ thaal luny ɛ ŋuɛ jɛn. Kɛ cɛ canɛ jɛ bi lar kɔn nɛ jɛn ɛ nya pal cɛ mi jiɛ cɛ pal no. Kɛn mi jiɛ pal gaŋ ni rɔɔdɛ. So pal nɛ jɛ. Kä cuɔnɛ gak kɛ jɛ. Nyadan ca dapɛ wun nuɔrä kɛnɛ cieŋ nuɔrä. Cuɔnɛ gak kɛ jɛ. Tɛ duunɛ mi gaŋ ni jɛ lɛ gaŋ duunɛ cɛ cieŋ kɛnɛ cieŋ lul yɛl gaŋ ni duunɛ mi gaŋ ni jɛ. So kuanɛ päl nɔnɔ. Nyɛ jɛŋ nan ci ruac mi ci lar mi cɛ thuɔ̱k cɛ lar ar bä. Guɛy ni jɛ la wä cɛ thuɔ̱k cɛ lar. Wä kɔn yal kɔn Islam na kɔn wä kɔn ri jiɛ. Naŋ ni jɛ nɔ bä cuɔnɛ jɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi ŋɛny. La guɛy ni duɔ̱ɔ̱r a bär. Ba la ri plan diɛn a ku luɔ̱ŋ kɛ diɛn a control di. Nyɛri kɔn ŋuɔr wä kɛ ja̱a̱ŋ jɛ nɔ cia nɛn nɔ. Mi ŋuɔr wiaa bä cak wä yɛ bi jiö cuɔr a wä kɛ. Bia wä dee mal. Bia wä dee mal. Ba dee jiɛ bä. Cak wä kɛ ja̱a̱ŋ ku wa ji̱ wä kɛ ja̱a̱ŋ ba bɛ yɛrɛ kɛ ji̱ rɔ ya gɔrɛ Nyapal mɛ bia liŋ run ba nyɔ gɔr ni di kɔn tɔ kɔr Nyapal run bi bi wi̱c lɛ an thin a nyan a yɔŋ mi wa liŋ kɛ ru ya lar den tɔŋ nɛ nyir ni ti kɔn nɛ kɔn di wä ja̱a̱ŋ te mi te kɛ run ɛ social media bɛ thiaŋ ba den tɔŋ kueth ba kueth ba ŋa ba gɔr a bil yan jɛ ŋuɔ kɛ yan jɛ ji̱th kɛ yan jɛ cion ɛ den tɔŋ ba ca yan bia liŋ run. Ɛn ɛ ti kɔn ikɛn cɛ masla nɛ kiɛn cɛ kɛ gɔɔ la bo cɛ interest nɛ kiɛn cɛ kɛ wä gɔɔ. So ma lɛ ji̱n mi cɛ interest du gɔɔ ɛn ca moc ni ji̱ kɛ thidu nyamaar mi cɛ interest du mi cɛ gɔɔ biaŋä pälɛ kɛ nyiamaar ti kɔn ti kui̱ni. Ca lɛ ni yɛ mi jiɛ mi cɛ interest dun cɛ gɔɔ ca jiöni yɛ pälɛ jiɛ nan gɔɔ nan ya jiɛ. A jiɛ nan ti lar yɛ nɔ mama malɛ. Tɛdi uncle malɛ. Malɛ. Gat duɔn mi ci wäth ɛlɔŋ ni. Cɛ wee di bä mama. Media ci good job mi di̱i̱t ciɛ naŋ. Thank you mama, thank you, thank you. Yeah, ci good job mi di̱i̱t ciɛ naŋ. Thank you. Ŋän ba pay kär ta jɛn ki ran kɔn jɔ Australia ko la run waŋ gɛnɛ. Athuanɔ, athuanɔ. Kɔn duŋ cä kɔn kɛ jiö. Ji̱n ti politik mi kä raan nɛn kɛ ɣöö ŋa duɔ̱ɔ̱ni. Kɛn ji̱ mɛ mi ci raan wee i̱ kuec inäk kɛ mi ken rɛy dee ti dee gɔaa. Di ŋa̱cni ɣöö i̱ ɣɔrä ni ji̱. Kä cɛ ɣɔrä ji̱ cɛ i̱ la thuɔ̱k. Mi ji̱ ram mi la cär bä di yɛ ŋa̱c ɣöö thuɔ̱k. Nɛ mɛ cɛ kuëth bälä dɛŋ. Cɛ kuëth min mi la na wä kä thuɔ̱k. Cɛ kuëth bäl. Cɛ kuëth bäl kä ɣöö ɛn, ɛn family. Mi cual i̱ family nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Guɛcä jɛ. Cärɛ dee la̱t kɛ la̱t ɛmɔ. Nuäär tëëkɛ mi ca, nuäär ca rɔk ni piny, ni piny, ni piny, ni guayɛ dan ni ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi Salva Kiir bɛ kuäär naŋ. Tëëkɛ ti la lat kɛn, ma dɔŋ nɛnɛ tëëkɛ thuɔ̱c ja̱a̱ni ti la yɛn. A wa mi kɛn thuc ri̱th ca ri̱th ca ri̱th ca ri̱th ɛ bum. La kɛn puɔ̱c la ka tɛt kɛ piny bakɛ ri̱th bakɛ ri̱th bakɛ ri̱th kɛn ja̱a̱ŋ. Tekɛ kɛ puɔ̱c la kɛn ka lät mëëdan. Kɔn ca kɔn lat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn ɛmɛ mi ka̱n kɔn lat. Ka̱n ŋa̱c dee tuɔɔk kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ ci mi̱eth päl. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi cäŋ ca kuɔn thal i̱ gaa jiök dee ben jäk ɛ wut Bentiu mi jiɛn ɛ kä Bentiu. Kɛ ɣöö mëëdan wuni nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ŋɔl ɛ mi̱th. Mi ci ciek jiɛn ɛ bɛ wen ɛnɛ a ci amari mi̱eth cɛ tuak i̱ dee niɔ̱ŋ a nyaŋuŋ a lip a lip a lip dɔ̱ŋ bɛ te jal mi bëë. Kual guicä. Mama dee jal ben ɔ pucä bɛ kuän ben jek. Tämɛ nyiee kɔn ciɛ ma lari cɛ kuëth bäl. Cɛ kuëth bäl. Kä ɣöö banɛ kuëth kä ɣöö nɛnɛ nyam in ci jiɛɛn nyam in ci täädi. I̱ cɛ wäkä ja̱a̱ŋ ɛŋu ɛŋu. One day, one time mi la liŋ li̱th a la. One time, one day. You don't know. Ɛŋu dee wä panin kä jiɛɛn. Kɛ ɛn ji̱n mi ji̱n nyɛ ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Kä ci wä ro̱o̱l mɔ dɔ̱diɛn. I think so kɛ ɣöö nuääri kɔn ciɛ kɔn ka jiök diaal. Ruɔ̱n yi̱t ti ŋuan. Cɛ nyier ŋuan. Nyier ŋuan more than that. A känä ni kä Lɔw. A bäkä ji̱ käny. Cakɛ naŋ mëë dan ja̱a̱ŋ. Kä yi̱t ti ŋuan. Puɔ̱ny ni nyam ruac ji̱ tɛ ta̱a̱ thi̱n. Kä ka̱n ca ŋä dee naŋ a ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö mëëdan man gua̱a̱r. Man gua̱a̱r cɛ waydä man tɔɔdä la pëëdɛ. Cɛ waydä töl. Ma dɔ̱ŋ ɛn kula man gua̱a̱r nyaadɛ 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 mi bä raar ji̱i̱dɛ. Cɛ gak. I̱ gak kɛ kɛ kam nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ mëë dan ɛn i̱ na nyiŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ mëë la ɛn i̱ kä ja̱a̱ yu pɛc. A gat mi tɔt. Mëë yu gua̱a̱r dɔŋ duundɛ bɛ rɔm. Cɛ yu bä kuɛn ɛ la ciekdɛ. Cɛ waydä cɛ töl. Ni nyietdä dɛ. A gat mi tɔt cɛ duec. Cuɛ cuɛ ran kulɛ rit. Nɔmɔ cä lo̱k kɛk ja̱a̱n ma wal. Nyiee kɔn tëë ca naŋ kɛn diaal thilɛ kɛn tämɛ right now. Thilɛ kɛ kuay at all. Pua̱nykiɛn ka̱n kä nyɔk inin. Pua̱nykiɛn, pua̱nykiɛn, pua̱nykiɛn ka̱n kä nyɔk inin. Ciɛ bar ka dhali. Te rɛydiɛn kɛ Nyiruli kɛ mi yuali Tuäni kɛ Nyaŋuni kɛ Nyaŋuni tin cam kɛ na tëk. Nyiee kɔn ka̱n kä ŋa̱c ɛ tekɛ ka̱n. But nɛmɛ cɛ kuëth bäl. Ram ci gɔ̱a̱r jiäk. Ram mi te wi̱cdɛ lapɛ naath luɔcɛ piny. Könɛ mɛ duŋ kuël a mi thiak thiak. Yɛt dee na kuëth könɛ mɛ cɛ kuëth bäl. Cɛ ruac jiäk cɛ bäl. Cɛ wi̱i̱ bäl. A gui̱ny ni kɔn kɛ waŋdan mi cɛ lɔc ran ɛ cɛ lɔcdu lɛ jiäk bä bi raan jiök ɛ mäth ɛ ɣöö ŋak ɛ nɛmɛ ca lɛl ŋak ɛ cuɛ lɛl ɛnɛ. Käm ni ɛ piny lɛl ɛnɛ lɛl ɛnɛ. Ɛ warɛgak tëë ɛ warɛgak mi wa ca gɔ̱r ciɛ ma cia nɛn. Ɛ mi la ri puc cäŋɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri tämɛ. Mi lat kɛ ciɛ to̱du jiäk ɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱ri. Ɛn la ŋɛɛnyi. Yes. Ni ɛn kɔn kärɔa tämɛ dɔ̱ŋ ca kuɛn ji̱ ma tiɛɛw ŋa̱r kɛ ji̱ käny ŋa̱r kɛn. Dee nhɔk. Dee yɛ jiök i̱ yɛn nɛy ti jiäk. Ɛŋu dee yɛn ŋa̱r kɛ ciɛ maar kɛ ciɛ maar bä mi lɛn kɛ lɛ jiɛn. Ŋa̱r kɛ ciɛ to̱ dee ŋa̱r bä. Yɛn ɛ dee nhɔk bä. Gaŋ ram mi ni gua̱dɛ kɔn ɛ gaŋ ram mi ni gua̱dɛ. Duni ɣöö one time, one time, one day. Akin ɛ wa jɛ la cä ŋuŋ ni ji̱ lakin bi wä mɛ kin ɛ wa gɔaa jɛn cia moc ciöör mi gɔaa jɛn ji̱ kɛn ciöör mi gɔaa mi la nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mɛ cɛ liŋ ciöör ɛmɔ la nhɔk jɛ ɛlɔ̱ŋ bi lɔ jɛ tɛɛth ŋändɛŋ. Ɛn ɣöö cia cɔl i̱ ciëën to̱w cia kueŋ ni thi̱n i̱ guëëdɛ karɛ jɛ dui̱r. Kɛ ɣöö ni kuëëdɛ gaŋ ɔ nyɛ path gaŋɛ ni gaŋɛ ni jɛ lëë mɛ gaŋɛ ni jɛn puɔ̱nydɛ. Gaŋɛ ni ciëën to̱wdɛ. Gaŋɛ ni puɔ̱nydɛ kuandɛ jɛ naŋ wi̱cɛ mi nan jɛn ciötdɛ ɛnɔ wi̱cɛ mi nan puɔ̱nydɛ jɛn wi̱cɛ mi nan cɔal kɛ ɛnɔ mɔ kɛ thokda. Ɛ jɛn. Ɛ wi̱cɛ wurɛ mi nan cɔal kɛ jɛ, cɔal jɛ kɛ ciöt ɛmɔ. So, gaŋɛ ni ciëën to̱wdɛ puc kuandɛ wä thi̱n. Right, wä kɔakɛ. Yeah, yeah. Gaŋ ram mi ni ciëën, ram bä, gaŋ ram mi ni ciëën to̱wdɛ. Cäŋ a nyam i̱ jɛn a nyɔk rɔ wä bä run kä ja̱a̱ŋ bä. You don't know what time one day. But cakɛ dee jiök i̱ cuarɛ wä. Ciɛ jɛn. Kɛ kuec kɛ mi bi tuɔɔk run mi ɛ kɔn bia ja̱a̱ŋ kiɛn tɔ. Ciɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ tämɛ. Cɛ jɔɔc ɛ bi kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Bi kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni kɛ ɣöö mi cɛ ku ben ni kä kɔn nyi̱ti. Ɛ cɛ ku ben kä kɔn nyier ti kula nyiekun ti. Bia lɛ kui̱c. Kuar yɛn rɔ piny. Jiɛ jiɔkni yɛ riɛt, riɛt ɛn rɔ piny ɛ bum. Yɛn wuni. Gaŋ a jɛ gɔaa yɛn nyɛl la gaŋ a kɛ gɔaa, gaŋ a jɛ gɔaa nɔ cia wä jɛ kä ja̱a̱ŋ la gaŋ a jɛ gɔaa cuɔrɛ jɛ päl ɛn gaŋdɛ. Cuɔrɛ gaŋdɛ päl. Ci nɛy bi päl. Cuɔrɛ gaŋdɛ päl. Ci nɛy bi päl duŋdɛ ɣöö dee jiɔkni yɛ ɣöö nɛnɛ. Ca wee, rial ba̱ny nɛnɛ. Mat, rɔm käl guäär kä man ni kälu. Gɔ̱a̱r ci gɔ̱a̱r kɛ a bi la gɔ̱a̱r kɛ nyɛrɛ ti kɔn i̱ ca naŋ ja̱a̱ŋ. Ti la käl guɔ mar kɛ thin la gaŋ raan. Ɛ jɛn, my descender. Gaŋ raan. Ɛ dundä. Ɛ dundä ciɛ dundiɛn. Ɛ jɛ lat mɛ fadhal. Ko, ɛ jɛ rial ba̱ny jɛ ni mat käl guɔ kä man ni kälu i̱ ci wec ɛ duɔɔr i̱ cäŋ liaŋ kɛ ji̱. I̱ cäŋ ci wec duɔɔr cäŋ liaŋ ji̱ ma dual kɛ ji̱ kä buɔy kɛ ji̱ mɔ. Kä jɛ ni la dɔktor kɛ kɔn i̱ di ca̱a̱r. Ala ɣöö ɛn tämɛ käl guɔ la bi nɛ mat thi̱n. Ciɛ yɛn. Mi ken nɛ mat thi̱n. Ci nɛ bi ŋa̱c yɛ ɣöö what time one day, what do you going on? Kɛ ɣän tämɛ ba ji̱ nhɔk ɛ tämɛ run lakin. Ko ni kɔn ji̱ käny ta̱a̱ kiɛ kɔn nuɔ̱ri diaal. Ba i̱ nhɔk go̱o̱ri kɛ ji̱ ba i̱ nhɔk ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. La thieth thil, cirɛ mi thil nyam mi te kui̱r kui̱ mi. Kä ji̱n bä ca yɛ guɛc kɛ dɔ̱ŋ ji̱n ram mi la mi̱th kiɛ dɔ̱ŋ ji̱n ram mi nyam mi la gak kiɛ ji̱n nyam mi te di ji̱n wa tha̱a̱k ɛ ŋu ca ya ŋa̱c kɛ mi wut mi cɛ wee nhɔk ɛ ji̱. Cäŋ ɛ cia cop rɛy duëël ɛ walɛ. Ɛ ken kuän thal. Bä rɛy wi̱c jiäk mi lo̱kä. Kuɔt ɛ bä jɛn wi̱c wuni diaal. Ɛn ja̱ŋ bä dee ji̱ nhɔk ɛ tɛk kä run bä. You don't know. Ŋut dee opening. But bi käl guɔ kɛnɛ käl lu biɛ mathin. Kɛ run mi wä tekɛ cuit ba i̱ luäk aŋa. Ɛn bi luny ɛn dhɔr ɛ ci päl. Kä ca i̱ bi bä lo̱k bä kɛ ɣöö ɛn dee muɔɔr kɛnɛ guur kɛ ciɛ muɔɔr i̱ diaal ca jɛ lo̱k ɛ ŋui̱. Ɛ cieŋ ci mi jiääk lat bä ba kulɛ lɛli kä mi a cakɛ. Kä gua̱n ɛn ya i̱ kuɛn thi̱n ca dee lar i̱ a kua päl i̱ cɛ cakɛ. Dɔ̱ŋ dee bath ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä, you don't know. Ɛ tämɛ dhɔran luɔcnɛ piny. Ti diaal ti ji̱ kɔn kɛ bi thuk kä live video kä ɣöö nuääri. Canɛ lat ni cieŋ ɛ ran ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi ca jek kiɛ mi guɛckɛ. Ɛ na rɔ yɔt kä kɛ puɔni. Banɛ car rɛydɛ, banɛ car, ŋu dee kɔn car, ŋu dee kɔn lɛl di, ŋu tɔ diaal tɔ. Tämɛ dhɔran cɛ dak. Cɛ dak, ɛn tämɛ min cɛ ku rɛy lɔkä mëë wa dɔ̱ŋ bi tekɛ kɛ ta̱. Jɛn ɔn. Tämɛ jɛn ci rɔ nyɔk kä ji̱ käny ɛ pan. Tämɛ naath ɛ putdä. Banɛ ɣɔr baŋ. Banɛ bɛl baŋ. Ram wä dhɔr nyuur a thin a wi̱i̱ a mäth thilɛ riɛk. Again, thank you. Ci gualɛ dee cɛ thiak. Rɔ garar ci gualɛ dee cɛ thiak ko cɛ na luäŋ kɛ ga̱ wä ni mɛ. Ɛn ci duɔk. Ɛn jɛn. Ɛn jɛn. Rɔ garar. Bä wä lɛ. Bä wä lɛ. Good job, good job. Thank you, mama. Thank you. Again, cia liŋ ɔ yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in wuni ni canɛ kɛ bi luäŋ, ɛn ti kɔn in tuɔ mi ŋɔa ni jɛn kɛ kɔn wä na mɛ ti lɔ jun tɛ ko̱r mi kualɛ cum yɛ kɛ ko̱r kɛ wuni ni, yɛn ŋuɛnɛ cuɔrɛ dhɔr cuɔrɛ jɛ päl cuɔrɛ muɔrɛ kun cuɔrɛ kɛ bi päl cuɔrɛ nyiɛ muɔrɛ kun cuɔrɛ kɛ päl. Ɛ kɛn nyiɛ muɔrɛ kun miaka päl ɛ kɛ la wa diɛ riet kɔn ti. So cuɔrɛ nyiɛ muɔrɛ kɔn cuɔrɛ bi päl ni ti nyiɛ kɛ kɔn kɛ ba nyiɛ kɔn ba kɛ bɛ naŋ. Kɔn ta pa bikɛ bɛ naŋ kɛ bar kɛ dhɛl ti kɛ nyier. Nyin ba kuɛn kɛ nyin wärä. Ba gɛr in wärä thi ran ciek. Ba rɔm kɛ nyin wärä ba wä dieth gaat. A jɛ nɛn mani ma jur mɛ wɛk cɛ tɛ gaat. Kä tɛ gaat yɛ bany kä Juba kä tɛ gaat kä ti yɛ wä jɛ. Rɛ ji̱ kä nyin idan kä Nasir. Nɛn kɛ ŋa la wä kɛ thi ran ciek ba rɔm kɛ ciek wuni mi la wa naŋ ni nyiɛ kɔn kɛn. La jakä ni kɛ yɛn wiakɛ bia man lɛ wä jɛ rɛ in wärä wuni. Yɛn la jakä kɛ kumɛ la jiɔ kɛ wiarɛ in nuɔrɛ a ji̱ ciek naŋ. Kä cu gaat ku naŋ. Kɛ ɣöö kɔn canɛ maar kɛ nuɔrɛ. Gaat ci ba̱ny nuɔrɛ ti kɛ gaat dirɛ. Gaat ci ba̱ny rɛ ja̱a̱n ti kɛn gaat in thuɔ̱k. Gaat bi ji̱ rɛ nuɔrɛ ti thiram ji̱ kɛ ciek nɛ gaat kɛ ti kɔn te rɛy nuɔrɛ. Ɛn ma jur kakä mi rɛ kɛ kakä mi lat. Kɛ ɣöö guɛc kɛ cier kɛ gaat nyam kuany. Cier kɛ gaat nyam thil luɔt. Nɛ ma jur ca mi ci kulɛ nyiŋ na mi nɛ nuɔrɛ. Ka gaat kɛ ti kɔn ti te rɛy nuɔrɛ kakä mi lat. A jɛn wun la guɛc kɛ kɛ wun nɛ ti̱ti̱. Cikɛ gaat, ci ciɛ gaat ran. Kɛ yi ciɛ gaat nyam ran. So mem bakɔ cum ni yɛ kɛ wun nɛ, mi wi̱i̱ math la jɛ ji̱ ran. Ca gɔr nyadan bi gɔr ŋut kɛ dun nyam nan ko cɛ kɛ wä hot dun nyam nan cɛ bɛy kɛ kɛ. Ni man ci thol lar cɛ bɛy kɛ ca lo̱k kɛn. Ɛ kɛn ciɛ nya jäŋ. Lar mi kɛ ciö di ciɛ nya jäŋ cɛ di wun jäŋ di kɛ cɛ lar ŋɛn jäŋ. La lo lo kɛn ciɛ nya jäŋ ko cɛ thol lar. Ɛ kɛn nyiɛ kɔn ti kɔn in ti kɔn ti kɛ lɛ jaŋ. Lakin nya jäŋ. Ko lat jɛ nan kua interview thin Uganda. Bɛ lat kɛ Monday, bɛ play kɛ Monday, guanan kua interview thin Uganda. Ca mun ni jɛ interview ɛ Nuɔr, kä ca mun ni jɛ interview kä Juba, kä ca mun interview kä South Sudan. Bɔ jɛ interview kä Juba. Ɛ kä dee kä Uganda. Jɛn kual jiön jɛn ɛn duɔr kä ŋäni cia te Nyankol tɔ kiɛn ko Nyankol ni kɔn te kɛ Museveni kɛn ɛ kap kɛ Uganda kɛn kɛ diɛl Uganda nɛ. Ca jiö kä ŋäni jaŋ ŋäni cɔr jakä Nyankol, mɛ Nyankol kä South Sudan cɛ wä yes. Cɛ wä kɔn very important kä kɔn i̱ bum ni kɔn kä kɔn i̱ kɔn gɔw ni kɔn kɔn dhɔrɔ dhɔra kɔn jaŋ. So which is interview was not conducted inside South Sudan. Muɛ kɛ tham. An interview kua dirɛ kua lɛl kä air kä show outside of South Sudan. So jɛn dee kä lɛl jɛ kä Uganda. Jɛn dee kuɛn jɛ nuɔrä, cuɔrɛ jɛ käp, kä cuɔrɛ an muc kɛ mashakil ni thin. Kä cuɔrɛ jɛ gucɛrɛ wun nɛ ɣä. Ɛn nɛ ɛ mi jiɛ bi nyin wä ti kɔn ca naŋ a ja̱a̱ŋ bi gɔ̱a̱r lɔ̱ŋ ba kɔn kueth ba ti ŋuan lɛr kui̱dan ba wä nuɔr rɛy jiɛ dhaat ba wä ti mɛn cuɔt a diɛɛr thi̱n. Mi wä duɔr wä jiɛ ca gɔ̱r ɛ gar nyal jiɛŋ ɛ bä ruac ɛ gɔ̱r ɛ bä cu diɛɛr thi̱n. Mi wä duɔr wä jiɛ ca gɔ̱r ɛ ciek jiɛŋ ɛ bä mɛ nyan nuɔr cu diɛɛr thi̱n. La guɛy ni kɛ cɛr ɛ cuɔt wä muc kɛ mashakil na cuɔt bi kueth thi̱n. Cu la wi̱i̱ bi raan wä kueth nɛ nyɛ pal lulɛ mɛ cuɔt ɛ raan ci kueth kɛ yɛ. Nɛ nyɛ pal lulɛ mɛ ɛ raan ci gɔ̱r duɔr bɛ kueth. Kä raan ci jɛ kueth personal bi rɔ muc kɛ show bi nyɛ pal bi kueth thi̱n no. Ɛ jɛ te kɛl kɛn cɔwdɛ ɛ jɛ moc ja̱a̱n enjoy. Lakin mëë ŋa̱c yäŋ in tɛkɛ nyam i̱ wä ŋur kä Jubɛ cuɔ pälä gaatkɛ nyan wärä. Kä ŋur ɛ kuan thudɛ. Ithon bä ben thi̱n, ithon diaal bä ben thi̱n kɛ Monday. Ti ci nɛ kɛ witness ciɛ ti lan ni kɛ lap lip ci nɛ ŋa̱c. Kä ŋäc ni ti a lat kä Jubɛ kɛ 2013. Tɛkɛ mɛ tɛkɛ nyan wärä ti tɔ män ja̱a̱n ti thil kɛ mɛ cäŋ walɛ mɛ kuec kɛn gua̱a̱r raan ɛ cie manä. Ca kɛ na kä ma kä ci raan kɛ dieth gaat. La pal gaat kɛ ba nyal jun ɛ gaat muɔɔr ɛ muɔɔr ci cɔr bar kɛ nuɔrɛ kɛɛl kɛ wä jɛn ɛ nyɛ nuɔrɛ cɛ dual kɛ dɔŋ ba na ja̱ŋ cɔr bar kɛ nuɔrɛ. Kuɛ yɛ guay wä thin cɛ rin cie manɛ ba la ca ni go̱r muɔɔr wä te mal. Gaat ɛ pan cikɛ pieth kɛ wä ci mandiɛn cɛ wärɛ ji̱ cɛ wärɛ wärɛ mi. Kä ca mandiɛn lär ci wärɛ mi thuɔ̱k ɛ nyam ɛ nyam ŋuŋ nyaŋ ca lär jɛ la jiök ni kɛ muɔɔr wun cɔr bar. Ɛ rɛy nuɔrɛ kuɛ kɛ guay cɛ wä thin ŋa̱ nyɛ ni ba cɔl ca mi dɔŋ nyam mi ciör kɛn mi ciör ja̱a̱n bɛ wä te nɔ lɔr bɛ pɛ. Ɛ jɛn an ti thin nɔnɔ. Ɛ jɛn dee kuën yɛn nɔnɔ bɛ ruac thin kɛ Monday lɔŋ. Ɛ kɛ run waŋ bɛ ruac thin lɔŋ, but bɛ kuën yɛ bɛ pastor, but cuɔrɛ jɛn naŋ very serious. Ɛ ruac nan ca gɔrɛ nyɛ pal kɛ ni kɔn cɛ nɛn gɔrɛ nyɛ pal ka ni tɔ kiɛn ka gɔrɛ yɛn nɛn. But mi bia wä nɛn wä cikɛ gɔrɛ ni tɔ naŋ jɛ very normal, ran ci naŋ very serious. Bi mal Kuɔth bɛ tɛ kɛl. Ɛ bi kuɔran bɛ gaŋ guath ni kun dial ca thin.